chàirdean. Tha mi fhèin 's mo dheagh charaid Anna gu deimhinne airson a mholadh gu bheil an saoghal a tha seo nas fhasa dha na balaich na na clann-nighean. Dh'inns Anna dhuibh mar-thà gu bheil e sìmplidh faicinn nach eil cùisean soirbh idir dhan chlann-nighean. Agus leanaidh mise orm a-nise gus innse dhuibh ciamar a tha rudan nas fhasa dha na balaich. Sa chiad àite, a chàirdean, tha fada nas lugha de chuideam air balaich an latha an-diugh mun dòigh anns a bheil iad a' coimhead anns tacas nan nigheanan. Tha irisean gu leòr ann a tha làn dhealbhan nigheanan brèagha caol, a tha a' toirt buaidh air chlann-nighean bho aois gu math òg. Tha mòran a' faireachdainn dleastanas a bhith brèagha agus fasanta, ag iarnaigeadh am falt 's a' cosg an t-uabhas air maise aois. Ged a tha seo fìor gu ìre le balaich cuideachd, tha e fada nas miosa am measg nigheanan. Cha bhi sinn a' cluinntinn gu tric mu bhalaich is iad a' dol gun ithe gus am bi iad tinn is adhbhar airson a bhith tana. Faodaidh balaich a dhol a-mach às an doras gun bhearradh, gun chìreadh is fiù 's gun nighe is cha chan duine càil riutha. Chan eil sùil ann gun dèan fir an aon oidhirp air an son a dhèanamh snog dhan mhòr-shluagh 's a nì nigheanan. 'S mar sin, chan eil an aon bhruthadh orra am measg an co-aoisean. Tha seo ri fhaicinn gu soilleir nar sgoil fhèin is àm dannsa na Nollaig a' tighinn a-rithist. Airson seachdainean tha còmhradh a' dol eadar nigheanan mu dè chuireas iad orra, agus o, dè dhèanas iad lem falt. Ach cha chluinnear seo am measg nam balaich idir. Gu dearbh cha chluinn. Ma tha fèileadh aca sa phreas, cuiridh iad sin orra, agus mura h-eil, tha tòrr dhiubh coma gu leòr. Agus cuideachd sa sgoil, tha diofar eile ri fhaicinn eadar na balaich agus na nigheanan. A thaobh spòrs, tha e tòrr nas fhasa do bhalaich pàirt a ghabhail ann an geamaichean a leithid rugbaidh, iomain agus ball-coise, oir 's gu bheil beachdan fhathast nar measg a chanas gur e gnìomhan fireanta a th' annta seo, agus tha mòran dhaoine fhathast eu-dheònach an leasachadh do nigheanan. A thuilleadh air seo, an cuala sibh riamh mu dhuine a' gearan mu dhruim goirt is e 7 mìosan trom le leanabh? Cha chuala duine. 'S ann a thig boireannaich ri dèiligeadh ri breith leanabh agus uile na thig leis. Cha leig fir leas ach suidhe air ais agus feitheamh gus am bi pàiste ùr aca. Dha-rìribh, nach eil eich-mara ainmeil air sgàth 's gur e na fir a tha a' giùlain an leanabh. Agus mar a tha cumanta gu mì-fhortanach, bidh clann-nighean a' fàs trom agus feumaidh iadsan dèiligeadh ris agus co-dhùnaidhean a dhèanamh leotha fhèin. Bidh na balaich a' faighinn às leis gu math tric is faodaidh iad an aon rud a dhèanamh a-rithist ri nighean mì-fhortanach eile. Tha e fada nas cumanta do bhoireannaich an obair aca a leigeil seachad airson togail chloinne. Ged a nì cuid seo gu saor-thoileach, tha mòran ann ga dhèanamh mar ìobairt oir chan eil taghadh aca. Is fiù 's ma tha boireannach ag obair, san fharsaingeachd bidh fireannaich a' coisinn barrachd airgid na iad. Is fir san fharsaingeachd a' coisinn timcheall air 28,000 not sa bhliadhna, an taca ri mu 20,000 am measg boireannaich. A bharrachd air seo, tha a' mhòr-chuid de dhreuchdan àrda san t-saoghal air an lìonadh le fir. Ged tha figearan a' sealltainn gu bheil clann-nighean a' dèanamh nas fheàrr sa sgoil. Bu chòir seo ceist a dhùsgadh annainn. Ma tha nighean a' dèanamh a cheart no fiù 's nas comaiche a thaobh foghlam, carson nach eil seo air a riochdachadh leis na h-obraichean a gheibh iad? Tha e glè dhoirbh do bhoireannaich a bhith soirbheachail ann an saoghal na h-obrach. Seall air Margaret Thatcher mar eisimpleir. Bha ùpraid mhòr ann nuair a choisinn ise tiotal Prìomhaire Bhreatainn, is e cho àraid do bhoireannach ìre mar sin a ruighinn. Tha e ceart gu bheil cùisean a' fàs nas fheàrr do bhoireannaich, ach chan urrainn dhut a ràdh gu bheil am beàrn a tha glè mhòr ann eadar na gnèithean ga dhùnadh fhathast. A chàirdean, tha beatha doirbh dhuinn uile aig amannan, ach ann am farsaingeachd na saoghal, tha e nas fhasa dha na balaich. A chathraiche, a mhnathan 's a dhaoine uaisle, tapadh leibh.